Kaffimik tunilaaqannga. Kaasinililiu. Kaffi peqanng. Sooruna. Illit ullumi isumagisussaagakku. Uanga ippassaq isumagivara. Uanga ullumi qassinngorneq? Ullumikkut pingasunngorneq. Aja. Taamaattumik uanga isumagisussaavara. Takuliuk. Kaffekande peqanngilaq. Taa, joo. Qaa, qujanarmi illit ullumikkut isumagisussaagit. Ujorniarumi. Illit sumut toqqaakku? Uanga toqqunngilara, illit ullumikkut sianigisussaagit. Ujorniaruk. Illit kingullermik atorpat. Sumut toqqoruloorakku. Illinut puigortarit. Massakkut qasoqaanga, ilumoortumik ujaqiuk. Oqaatigilaaruk sumut toqqorsimanerit. Toqqunngilara, sooq toqqussaagut, toqqorsimasuugut, tigusimassagaluarpara aallugulu massakkut. Uanga eqqaamaqqissaarpara ippassaq. Kaffisoorama, kuisivunga, inaanni ilivara, immummi aallerpunga, uteqqippunga, attoqqinngivillugulu. Taava illit kaffioruloorsut soorunami illit unnuaq kaffiuttaaravit. Qanorluunniit ilaa ineeqqannassarsimavat. Kaffiuttaarama. Illit kaffiuttagaara unnukkut sinnariartortarputit tigummeruloorlugu. Tassa taama kaffituumatigaatit. Uanga ippassaq inaanni ilivara. Arlaanniip ujarniaruk. Qaa, eqianaqaat aamma. Illinut ilaa tilleruloornikuuit. Nassarlugu. Tillinnaarpinga. Tillinnaarpinga. Illit unnukkut kaffiuttagaara nassartarpalluunniit. Tassa taama tillitutigigut. Uffa marluullutik perput. Illit fordelinik tiguniarsarisarpat. Uanga tigunikuunngilara. Ujarniarit. Maaneeqatiginianngilakkit. Ak, suliat nassarniakkat tamaasa. Apakaarsuaq. Kalaaliusugut pikkoriffeqarpugut amerlaqisunik assigiinngeqisunullu. Ilaasa timersullaqqissuupput, ilaasalu pinerrarissuullutik, ilaasa qittarittaqaat, ilaasalu nipilersullaqqeqalutik. Kalaallillu aamma immikkuullarissumik pikkoriffeqarpugut. Tassalu pinerlunneq. Ukioq 2012-imiinnaq pinerlunnerit qaffasissut ima annertutigipput. Susugununa. Inoqammut ataqqinninneq puigorsimavarput suunersoq. Naak inoqammut ataqqinninneq? Sooruna kalaallit taama kamassaqartigisugut? Sunaana pisuulluni taamatut ingerlaartoq? Kalaallit namminersulerniarlutik aalajangersimasut. Imminnulluunniit ataqqisinnaanatik. Qanoq isillutik sinnattutik piviusunngortissinnaagamikkit, ataqqeqatigiinnerluunniit nalugaat suunersoq. Ajornartorsiutit aaqqikkusutavut naluarput qanoq aaqqissanerlugit. Ataqqeqatigiilluta oqaluuserisassaraluagut, kamassaanelerluta pinerluunnerersaraagut. Saniatigullu aamma allat pigisaat ataqqinngivillutik ajortisaarniarsarisaraagut. Kinaana pisuusoq, angajoqqaat, atuarfik, naveerseriaaseq, pillaariaaseq, isertitsiviit, inatsit, immaqaluunniit inuk nammineq, imaluunniit kingornuttagaava? Apeqqutit imaaliallaannaq akineqarsinnaanngillat. Peqqutaasinnaasummi aamma ikinngeqimmata. Inuiaqatigiittullu sanngiiffigut, ataatsimut sanngiiffigigatsigit, ataatsimut aamma suliniutigisariaqarpagut pitsanngorsassallugu. Hummoq. Hetta er eitt afturvendandi skeið, sum kommunusamskipanin plagar at hava fyrst í valskeiðinum, og tvær ferðir hava skeiðini verið í Danmark, og hetta er aðru ferð, skeiðið er í Íslandi. Og við okkum á tráðnum hava vit Eyvindur Hallgrímsdóttir. Samskipan Føroya. Hey Mortensen, er tað veruliga neyðugt? Tú hevur sjálvur akkurát havt 40 ára dag fyri. Hallo? Hallo. Ima, kaffikannut nassaarivara. Torrak. Savimmiormiortiusimaami. Asiliu, aappaa. Eyvindur. Sit helvedes rævehul! Inimik anisitaalernerup kingunerisaanik aningaasanik Overlarsimut atorniarput. Aningaasalli annaavaat. Neriuuteqarpulli kingornussassat atorlugit taarsigassatik matussusersinnaassallugit. Kingornussaali amigarmata akiliisinnaanngillat. Periarfissaarutilerput. Ja, tornaarsus. Tuuma iterniarit, iterputit, tuavi, Tuuma. Tuavi iterniarit. Kavaat, atsiniaruk. Anivaat. Pisattat poortorniakkit. Qaa, Tuuma. Tuavi, qaa, Tuuma. Aa, suujoq-maat. Iterniarit. Maa. Naa. Qimaaruluulerpugut-maat. 5 minut. Qaa. Qanorluunniit Overlars ujarluta maanngaqqaartussaammat allamukartariaqarpugut. Nalunngeruluussavaa suna najugaqarnerluta. Allat ajornaqaaq qimaaruloortariaqarpugut. Sineruttarlukali aamma tursartorsuulluninnga anivuuva uffa Malinalu Saaralu sinnattunik kutsaqatigisaruttorlugit. Anivuunngooq. Kiisa nuffaaseq. Tuuma maanngaanniit sumut qimaassavat? Ilua. Soorlu arlaannik aquuteralammilluunniit aallarussinnarutta. Aquuteralammik? Aa? Sumut aallassagatta? Arlaat. Qimaagut naammanngillat Maniitsoq, Paamiut, Ivittuut, Upernavik imaluunniit nunaqarfik alla. Apeqqutaanngilaq. Hey. Maniitsuliorluta Maniitsukkumiataani. Maniitsuliorpaat, mand. Maniitsu. Maniit kanani. Maniit ikani. Nej, ikan Sisimiut. Inuma. Sumukassuummi? Soorlu umiarsualiimmukaannerup aappaanut. Sussaat umiarsualiimmi? Umiarsuarnut taakani parnaaqqanngitsut. Imaluunniit. Ja, qanaamma umiarsuartiussaatsigu tinnaarpit? Soorunami. Containerimut mikiinnarutta. Arlaannik containerinik ammajuarta, ammasoqartuaannarpoq taakani. Taava containerimut mikigut imaassinnaavoq aqagu taava. Imaassinnaavoq aqagu taava Qaqortumiileriasaartugut imaluunniit Narsami. Ha? Kujataarmiorpalunniarsari. Taava Kujataarmiut taama oqaluttarput. Kujataarmiut imatut oqaluartarput. Kujataarmiut tassa imatut oqaluartarput. Taakkununnga. Tassa Avanersuarmiut. Nej, nej. Qaanaarmiut, Avanersuarmiut ima. Takummik, takummik soorlu. Hawi, hi, hi, hawi. Hawi, essi hoorngortittarpaat. Hawi, hi, hawi. Oj! Shit! Come on! Come on! Uffarfissarsi piareerpoq. Kihileragakkit, nuanneqattarikkit, qungujullutit qiviaraangamma nuanneqattarlutit. Ihigunneragakkit, nutakortoqattarikkit, kiinanngit assitut pillugu. Over, Lars. Summa, summa, put. Aana kaffi. Pissavit? Joo. Ai. Uanga aamma pilaartuuguma. Uanga aamma sunaaffa kaffiukkama. Aamma utoqqatserpunga tillinneerakkit. Uanga aamma. Uangaana tillinneaqqaarakku. Qasusungaana? Naa, uangaana tillinnearakku. Naamik, uanga siulliuvoq. Uanga siulliugaluarpunga. Qasuaat taava. Uanga aamma, tassa ullulukuinnarmut una. Uanga aamma. Ajuusakkama. Naa, kaffisunngeriaratta, kamaqqajaasuit ilaa. Iluaallak. Sunaaffa Eivind Duers tillissimavoq. Aapakaavaat, Eivind Duersuaq taanna Savalimmiormiusakasik aapakaavaaqatsuteqaaq. Uanga aamma. Naveerpara. Qujanarmi. Iluaallak. Ilaa, kaffi mamaq. Aa, nå, suliaq immaqa nangeqqipallalaarutsigit. Ilaa. Ja. Pu, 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 pu. Uneeriartuunga, imaattoriarput, imaattoriarput.